à Monsieur Pierre Gringoire, poète lyrique à Paris. Tu seras bien toujours le même, mon pauvre Gringoire. Comment? On t'offre une place de chroniqueur dans un bon journal de Paris, et tu as l'aplomb de refuser. Mais regarde-toi, malheureux garçon. Regarde ce pourpoint troué, ces chausses en déroute, cette face maigre qui crie la faim. Voilà pourtant où t'a conduit la passion des belles rimes. Voilà ce que t'ont valu 10 ans de loyaux services dans les pages du Sierra Polo. Est-ce que tu n'as pas honte, à la fin? Fais-toi donc chroniqueur, imbécile. Fais-toi chroniqueur. Tu gagneras de beaux écus à la rose, tu auras ton couvert chez Bréban, et tu pourras te montrer les jours de première avec une plume neuve à ta barrette. Non? Tu ne veux pas? Tu prétends rester libre à ta guise jusqu'au bout. Eh bien, écoute un peu l'histoire de la chèvre de Monsieur Séguin. Tu verras ce que l'on gagne à vouloir vivre libre. Monsieur Séguin n'avait jamais eu de bonheur avec ses chèvres. Il les perdait toutes de la même façon. Un beau matin, elles cassaient leurs cordes, s'en allaient dans la montagne, et là où le loup les mangeait. Ni les caresses de leur maître, ni la peur du loup, rien ne les retenait. C'étaient, paraît-il, des chèvres indépendantes, voulant à tout prix le grand air et la liberté. Le brave Monsieur Séguin, qui ne comprenait rien au caractère de ces bêtes, était consterné. Il disait: c'est fini, les chèvres s'ennuient chez moi, je n'en garderai pas une. Cependant, il ne se découragea pas, et, après avoir perdu 6 chèvres de la même manière, il en acheta une 7e, seulement, cette fois, il eut soin de la prendre toute jeune, pour qu'elle s'habituât à demeurer chez lui. Ah! Gringoire, quelle était, jolie la petite chèvre de Monsieur Séguin. Qu'elle était, jolie avec ses yeux doux, sa barbiche de sous-officier, ses sabots noirs et luisants, ses cornes zébrées et ses longs poils blancs qui lui faisaient une houppelande. C'était presque aussi charmant que le cabri d'Esmeralda, tu te rappelles, Gringoire. Et puis, docile, caressante, se laissant traire sans bouger, sans mettre son pied dans l'écuelle. Un amour de petite chèvre. Monsieur Séguin avait derrière sa maison un clos entouré d'aubépines. C'est là qu'il mit la nouvelle pensionnaire. Ah! Mon Dieu! Elle aussi! Cria Monsieur Séguin stupéfait, et du coup il laissa tomber son écuelle, puis, s'asseyant dans l'herbe à côté de sa chèvre. Comment, Blanquette, tu veux me quitter? Et Blanquette répondit: oui, Monsieur Séguin. Est-ce que l'herbe te manque ici? Oh! Non. Monsieur Séguin. Tu es peut-être attaché de trop court, veux-tu que j'allonge la corde? Ce n'est pas la peine, Monsieur Séguin. Alors, qu'est-ce qu'il te faut? Qu'est-ce que tu veux? Je veux aller dans la montagne, Monsieur Séguin. Mais, malheureuse, tu ne sais pas qu'il y a le loup dans la montagne. Que feras-tu quand il viendra? Je lui donnerai des coups de corne, Monsieur Séguin. Le loup se moque bien de tes cornes. Il m'a mangé des biques autrement encornées que toi. Tu sais bien, la pauvre vieille Renaud qui était ici l'an dernier. Une maîtresse chèvre, forte et méchante comme un bouc. Elle s'est battue avec le loup toute la nuit puis, le matin, le loup l'a mangée. Pécaïr. Pauvre Renaud. Ça ne fait rien, Monsieur Séguin, laissez-moi aller dans la montagne. Bonté divine. Dit Monsieur Séguin, mais qu'est-ce qu'on leur fait donc à mes chèvres? Encore une que le loup va me manger? Eh bien, non, je te sauverai malgré toi, coquine. Et de peur que tu ne rompes ta corde, je vais t'enfermer dans l'étable et tu y resteras toujours. Là-dessus, Monsieur Séguin emporta la chèvre dans une étable toute noire, dont il ferma la porte à double tour. Malheureusement, il avait oublié la fenêtre et à peine eut tourné, que la petite s'en alla tuer, Gringoire. Parbleu! Je crois bien, tu es du parti des chèvres, toi, contre ce bon Monsieur Séguin. Nous allons voir si tu riras tout à l'heure. Quand la chèvre blanche arriva dans la montagne, ce fut un ravissement général. Jamais les vieux sapins n'avaient rien vu d'aussi joli. On la reçut comme une petite reine. Les châtaigniers se baissaient jusqu'à terre pour la caresser du bout de leurs branches.
Les genêts d'or s'ouvraient sur son passage, et sentaient bon tant qu'ils pouvaient. Toute la montagne lui fit fête,